قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Бусурманлар булан адиллик кюйде яшап, татывлукъ кюйде яшап, зулму этмей турмагъа, шулайлыкъны Аллагьу Таала бизин яратгъанда, шулайлыкъны Аллагьу Таала бизге буюргъанда Къуранда. Адилликни гьакъында сёйлей туруп, Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Гьакъ кюйде Аллагьу Таала адиллик булан, ямангъа яхшы болмакъ булан, яхшылыкъ булан буюрадыр деп айта Къуранда. Ай, шундан биз англайбыз, къардашлар, инсан зулмудан арек болуп сакъланып, нечакъы боламыса да оьзюню гючюню, имканлыгъына гёре адилли ва тюз кюйде оьзюн юрютюп бажармакъ тарыкълыгъын англайбыз Къуранда Аллагьу Таала айтагъанына гёре. Амма зулму деп айтагъан зат, къардашлар, булай ойлашып къараса, бек уллу затдыр. О зулмуну гьакъында сёйлей туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: الظلم ظلمات يوم القيامة. Зулму ахыр къыямат гюнню къарангылыгъы деп. Гьали муну нечик англамагъа бола, къардашлар? Ахыр къыямат гюнню къарангылыгъы деп айтасы герек эди. Инсанлар ахыр къыямат гюн болгъан заманда, эгер де Аллагьгъа, Пайхаммаргъа инанмагъан эди буса, Аллагь да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан кюйде оьзюн тутмагъан эди буса, къыямат гюн магьшар майданында къырыйындагъы адам гёрюп болмайгъан кюйде гючлю къарангылыкъ ичинде болур деп айта. Шо къарангылыкъ ичинде тургъан адамлар, шонда бу табулгъан адамлар, къардашлар, яда даимликге, яда буса хыйлы замангъа жагьаннемни азабына, азапгъа тутулгъан адамлар деп бар китапларда. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: قال ربكم عز وجل وعزتي وجلالي لأنتقمن من الظالم في عاجله وآجله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: сизин яратып, ес болуп сакълап турагъан Аллагь оьзюню оьрлюгюнден, оьзюню гючю чатмакълыгъы булан ант эте. Аллагь гьакъ учун, тез болса да, яда геч болса да, дюньяда болуп, яда ахыратда болуп, къачан болса да, мен зулмучулардан оьзюмню ачувумну алмай къоймасман деп айта Аллагьу Таала. Оьзюню оьрлюгюню, оьзюню гючю чатмакълыкъ булан, сыпатларындан арагъа салып, шолардан ант эте Аллагьу Таала: мен зулмучулардан ачувумну алмай къоймасман деп айта. Янгыз зулму этмек булан бите болгъан буса, къардашлар, бир амаллар бар эди. Биревге зулму этеген заманда шогъар кёмек этмей къойса да, шогъар да Аллагьу Таала гючлю кюйде къоркъувлар бере. Оьзюню сёзюн узатып, дагъы да Аллагьу Таала айта: ولأنتقمن ممن رأى مظلوما يقدر أن ينصره. Кёмек этмеге бола да туруп, оьзюню къырыйында, оьзю гёреген кюйде, билеген кюйде бирев биревге зулму эте буса, шо кёмек этмеген адамлагъа да Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда: мен шолай адамлардан да, кёмек этмеген адамлардан да ачувум алмай къоймасман деп оьзюню оьрлюгюнден ант эте Аллагьу Таала. О саялы къырыйыбызда бусурман къардашларыбыз ачыкъдан терс ишлер этегенлерин гёрсек, олар муну акъчасы бар, яда байлыгъы бар, яда власты бар, яда гьакимлиги бар, яда башгъа оьзге заты бар, яда ювукъ къардашым, тайпа, тухумум деп айтып, бирев къырыйында адам терс зат этип тура буса, къардашлар, бу къолундан болмай буса токътатып, хотя бы сёзюнден сама айтмагъа тарыкъ бола, къардашлар. Сёзюнден сама болмай буса, хотя бы юрегинден сама айтмагъа тарыкъ бола, къардашлар. Олар: къардашым, сен пуланча адамгъа зулму этип турасан, ярайгъан зат тюгюл. Эгер де сен шону этсенг, Аллагьны алдында сен де, сен этеген зулмуну билеген магъа да Аллагьу Таала, Аллагьны алдында, оьзюню алдына гелген заманда ачув, бизден Аллагьу Таала оьзюню ачувун алажакъ деп айтып, шулай сама, дагъы болмагъан сонг оьзюню башын сама сакъламагъа тарыкъ бола, къардашлар, гьакъ затны айтып. Айрокъда, къардашлар, адамлар тюрлю-тюрлю аврувларына, къыйынлыкъларына, Аллагьу Таала янына инсанлар тюрлю-тюрлю балагьларына сыналып турагъан заманда айрокъда бек сакъланма герек, къардашлар, зулмудан. Гьали гёребиз биз гьалиги заманда. Адамлар шулай къыйынлыкъ, тарлыкъгъа тюшген заманда, олар Аллагь бармы, ёкъму деп къарамай, багьаланы уьстюне багьаланы къоша, къардашлар. Зулму уьстюне зулму эте, адамны тонап боламы, тонамакъгъа, къулагъы телемес, тонай, бар не зат этип боламыса да, этип болагъанлар бар. Халкъны хыйлы янына, кёмек ёкъ, кюй ёкъ адамгъа кёмек этейик деп айтып, айланагъан адамлар барын гёрмей гёре туруп, къыйынлыкъгъа, тарлыкъгъа тюшген адамлар тюшгенин гёрмей де гёре туруп, къардашлар, шо халкъгъа зулму этегенлер бола, къардашлар. Шулар лап да амалсыз, лап да талайсыз адамлардан адамлардыр, къардашлар. Ачыкъдан Аллагьу Таала оьзюню къудратын гёрсетип турагъан заманда инсанланы шо малакълар тартып, шо гёрмей гёре туруп, ачыкъда шулай тарыкъсыз яман ишлер этсе. Ан-Нуъман ибн Башир радияллагьу ангьу айта: «إن الهلكة كل الهلكة أن تعمل عمل السوء في زمان البلاء». Лап да уллу гьалек болмакълыкъ, лап да уллу насипсизлик, талайсызлыкъ, балагь тюшгенни гёрген заманда адамлагъа, шогъар къарамай, Аллагьу Таала оьзюню къудратына къарамай, Аллагьу Таала оьзюню наказать этип турагъанына къарамай, шогъар тергев этмей, шону уьстюне азлыкъ этегенден дагъы да гюнагь иш этеген адам, шу лап да талайсыз, амалсыз адамлардандыр шу деп айтмагъа герек. О саялы халкъны къыйынына бай боламан, халкъны къыйынына мен, магъа яшавум эркин этемен деп айтып, шулай этмеге ярамай, шулай этеген адамлар лап да талайсыз, лап да амалсыз адамлар, къардашлар. Зулму этмекни гьакъындан имам Абу Гьанифадан гелген бир хабар бар, къардашлар. Бир керен имам Абу Гьанифа оьтюп бара эди бир ёлда. Ёлда оьтюп барагъан заманда, юрюп барагъан заманда оьзюне ихтиярсыз о аягъы гиччи яшны аягъына тийип, яшны аягъын алып тутгъан. О заман гиччи яш имам Абу Гьанифагъа багъып айта: «Я Аба Гьанифа, гьей имам Абу Гьанифа, – деп айта дей. – أما تخشى القصاص يوم القيامة؟ Сен ахыр къыямат гюн Аллагьны ачувун алмакълыгъындан, Аллагьу Тааланы къисасындан, наказаниясындан къоркъмаймысан, гьей имам Абу Гьанифа? Мени аягъымны алып тутдунг шу сен, аягъымны уруп», – деп айтды дей. Бу сёзню эшитген заманда فوقع مغشيا عليه, эсден тайып йыгъылды имам Абу Гьанифа. Гьали бу ерде не учун, не зат саялы эсден тайып йыгъылгъаны гьакъында имам Абу Гьанифа оьзю айтажакъ, къардашлар. Айыкъгъан заманда имам Абу Гьанифа айта: «يؤدي الظلم إلى سوء الخاتمة». Адамлагъа, халкъгъа зулму этсе, шо зулму этмеклик, жан базар ювукъ болуп, оьлмеге аз заман къалгъан заманда имансыз оьлюге тебередир деп айтды дей. Адамлагъа постоянно зулму этеген адам англамагъа тарыкъ. Ону эсине гелмеге бола зулму этегенлени. Бола, мен пуланчагъа зулму этип, малын чыгъарып алдым. Пуланчагъа зулму этип, гьилла-макру этдим. Пуланчагъа зулму этип, башгъа оьзюне яман зат этдим. Яда санына, чархына мен зарал этдим. Магъа бугюн арив, комфортно яшав бар, бары да яхшы бар деп айтып эсине гелмеге бола, къардашлар. Шо адамлар унутмасын, оьлмеге ювукъ болгъан заманда шону этеген зулмусу, жан базар ювукъ болгъан заманда имансыз кюйде оьлюп гетмекге тебереген яман амаллардан экенин унутмагъа тарыкъ. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта: أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا رضي الله عنه إلى اليمن. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню Муаз деп айтагъан асгьабасын ислам динни яймагъа деп айтып, Йеменге йиберген заманда, янгы Йемен ислам динни къабул этип турагъан заманда, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Муазгъа айтды дей: «اتق دعوة المظلوم». Сен, гьей Муаз, зулму этилинген адамны дуасындан къоркъ деп айтды дей. «فإنما ليس بينها وبين الله حجاب». Гьали мунда, къардашлар, зулму этилинген адамны дуасындан къоркъ деген заманда янгыз бусурманлагъа гелмей бу. Бусурман адам болсун, капир адам болсун, дини ёкъ адам болсун, любой адамгъа инсан зулму этсе, шо зулму этилинген адамны дуасындан къоркъмагъа тарыкъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам айта динни яйма барагъан Муазгъа: «Сен зулму этилинген адамны дуасындан къоркъ. О зулму этилинген адамны да, Аллагьны да арасында шо этген дуаны гери урагъан перде, преграда ёкъ», — деп айтды дей. Гьатта алимлер айта, капир болуп къалса да, капир адам, зулму этилген капир адам Аллагьгъа тилесе: «Гьей Аллагьым, шу пуланча адам магъа зулму этип тура, мени малыма, мени намусума, мени ягъыма тийди шу пуланча адам, сен оьзюнг тийишли гёре жазасын эт», — деп айтса, къардашлар, Аллагьу Таала шу капирни де дуасын гери урмас. О саялы Ибну Муазгъа айта болгъан: «Ислам динни яймагъа барасан сен, гьей Муаз, пуланча Йеменге, гёре-гёре сен зулму этилген адам дуасындан къоркъ», — деп айтды. Гертиден де къоркъмакъ зат, къоркъмагъа чакъы зат да бар, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الظالمين لهم عذاب أليم». гьакъ кюйде зулмучулагъа ахыр къыямат гюн болгъан заманда олагъа жагьаннем ичинде ачытдырагъан азаплар болур деп айтды дей зулмучулагъа. Бу, къардашлар, гьали мен айтма сюеген хабар Али асгьабадан гелген, как раз гьалиги замангъа геле, къардашлар. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه, Али асгьаба, Аллагь разилиги огъар болсун, айта: يأتي على الناس زمان. Арадан заман гетип, адамлагъа бир-бир заманлар гележек. همتهم بطونهم. Оланы ою, къайгъысы къурсакълар болур. Ашны гьакъында гьар заман ойлашагъан адамлар болур дей. وشرفهم متاعهم. Оланы сыйланмакълыгъы, объект обожания, оланы сыйланмакълыгъы متاعهم, матагь, мал болур дей. Гертиден тюгюлмю, къардашлар? Гьали бир-бир адамлар бола. Адамны байлыгъын гёрген заманда бары затны унутуп къала, къардашлар. Шу адамдан абурлу, сыйлы адам дюньяны ичинде ёкъ. Бириси хабарлагъан, бираз тезде тойгъа баргъан заманда тойну есин гёрдюм дей. Бир бай адам тойгъа гирген заманда, о бай адамны алдында подлизываться этеген, ялынагъан кюй гёрген заманда, Аллагь гьакъ учун, оьз-оьзюню бетин гёрмей эди, уялып дей. Шулай адамлар да болажакъ дей. Байлыкъны, малны гёрген заманда бары да абур-сыйын этер эди. وقبلتهم نساؤهم. Оьзлер къуллукъ этеген къыбласы къатынлар болур дей, предмет обращения. Къатынлар болур дей. Къатынлар саялы зат этегенлер бола чы, къардашлар. ودينهم دراهمهم. Ва дини де акъча болур деп айтды дей. أولئك شرار الخلق لا خلاق لهم عند الله. Шулар халкъны арасында лап да яман адамлардыр. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Тааланы янында шолагъа гьеч тийген пайы болмас деп айтды дей. О саялы, къардашлар, зулму этип, халкъны малын алып, башгъа гьилла-макру этип, халкъны малын чыгъарып алмакъ булан, о чыгъарып алагъанлар, зулму этегенлер, олар истегенмес. Аллагьу Таала магъа яхшылыкъ сюе, Аллагьу Таала магъа яхшылыкъ сюймеген эсе, шу байлыкъны магъа бермежек эди деп айтып ойлашмасын, къардашлар. О адам ойлашсын, шо гелеген байлыкъ, шо адамгъа нечик гелеген гьакъында ойлашсын. Зулму этип гелеген, радияллагьу ангьу, бу, къардашлар, Якъуб алейгьиссаламны уланы Юсуп, Юсуп пайхаммарны тухумундан геле. Бу оьзю Мадина агьлюлерден болгъан, къардашлар, жугьутланы уллу алими эди. Бу Мадинада болгъан чы, кёп жугьутлар яшайгъан. Жугьутланы уллу алими де болгъан, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам гелген заманда ислам динни къабул этген. Ва айта: إن الله تعالى لما خلق واستووا على أقدامهم رفعوا رؤوسهم إلى السماء. Аллагьу Таала халкъны яратгъан заманда барысын да сыдыра этип токътатды дей. Халкъ сыдыра болуп токътагъан заманда башларын гётерип, Аллагьгъа багъып, сёйлеме башлады дей. Муна Аллагь башларын гётерген деген заманда муна образына гире, къардашлар. Аллагьу Таала оьрде, тюпде, солда, онг якъда деген зат ёкъ, къардашлар. Башларын оьрге гётерген деген заман, гётерген деген заманда муну маънасы, бары заты гюч чата Аллагьгъа багъып обращаться этди деп айтмакъ сюе. Гьали булар Аллагьу Таалагъа багъып айтды дей: «Я Раб, гьей яратгъан есим Аллагьым, مع من أنت. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда сен кимни янын якълажакъсан, кимни янында сен болажакъсан, я Рабби Аллагьым?» — деп айтып, халкъ сорады Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таала айтар: «مع المظلوم حتى يؤدى إليه حقه». Ахыр къыямат гюн болгъан заманда мен зулму этилген адамланы янын якълап болажакъман, гьатта шо зулму этилген адамгъа зулмучулар оьзлени гьакъларын къайтаргъынча деп айтды. Уллу къоркъув. То есть зулму этилген адамлар англама герек, ахыр къыямат гюн болгъан заманда, дюньяда да, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдында шо адамлар болагъанын билме герек, къардашлар. Гьали шу насигьат неге этегеним, къардашлар, гьали арт вакътиде шу авур зат чыкъгъан заманда тийишли кюйде оьзюню гьакъларын этме тарыкъ адамлар, тийишли кюйде гьакъларын этмеген саялы хыйлы адамлар тарланды, хыйлы адамлар талчыкъгъа тюшдю, къардашлар. Халкъгъа шулай тарлыкъгъа салагъан адамлар, уллу къоркъув бар Аллагьны алдында. Тавба этип, оьзю этген ишлерине гьёкюнюп, болагъан халкъгъа къалгъан янына сама кёмек этейим деп айтып, шулай гьайын этмесе, шо халкъгъа кёп уллу къоркъув бар Аллагьны алдында. Ахырда бир насигьатны айтып, бир хабарны айтып битдирип къояйым, къардашлар. Бир керен Сулейман алейгьиссалату вассалам юхлап турагъан заманда муну тёшюню уьстюнде хомусгъа оьтдю деп айта. Гиччи хомусгъа юхлап тура Сулейман алейгьиссалам, дюньяны пачасы. Баягъы оьтюп барагъан заманда, билген саялы, бир зат юрюгенни алып хомусгъа ташлап йиберди. Сулейман алейгьиссалату вассалам. Гьали о заман Сулейман алейгьиссалату вассаламгъа къомурсгъа айта: «Я Набияллагь, эй Аллагьны наби пайхаммары, ма гьазигьи сатва? Бу не затдыр сен этип турагъан затынг? Гючюнгню сен магъа гёрсетмеге сюемисен? Бу гючюнг гёрсетмеклик не затдыр сен этип турагъан?» — деп айтып, шулай сёйлей эди къомурсгъа Сулейман алейгьиссаламгъа. Гьали биревлер бола чы, гючю бар заманда оьзюню гючюн гёрсетип, халкъны къоркъутагъанлар бола, къардашлар. «Бу не затдыр сен этип турагъан зат? Сен магъа оьзюнгню гючюнгню демонстрировать этме сюемисен?» — дегенли, шулай сёйлей эди къомурсгъа Сулейман алейгьиссаламгъа. Оьзюню сёзюн узата туруп, къомурсгъа айта: «Ама алимта, я Сулейман алейгьиссалам, сен унутдунг, билмеймисен?» — деп айта. «Аннака такъифу байна ядай малики къагьир». Гьар бир махлукъдан оьзюню гючю артыкъ болгъан, бары халкъдан озагъан, утагъан, пача болгъан Аллагьны алдында токътайгъанны сен унутдунгму, гьей Сулейман алейгьиссалам? Нечакъы пача болсанг да, нечакъы гючлю болсанг да, сени гючюнгден де артыкъ болгъан, сенден де озагъан, пачаланы пачасы болгъан Аллагьны алдында сен токътагъанны унутдунгму, гьей Сулейман алейгьиссалам? Неге сен мени шулай алып ташладынг?» — деп айтды. Къарагъыз, къардашлар, бу ерде кёп уллу гьикмат бар. Оьзюню оьр гёрюп, оьзюню власти болуп гёрмек булан адамланы пес-песиреме булай ташлап къоймагъа яраймы? Гьатта бу ерде къомурсгъа, гиччи къомурсгъа оьзюню песиреме шулай ташлагъан саялы, къомурсгъа да Сулейман алейгьиссаламгъа, дюньяны пачасына айып этген сонг. О заман Сулейман алейгьиссалату вассалам дагъы оьз сёзюн узата туруп айта: «Яхузу лил мазлуми мина залим». Сен унутдунгму? Зулмучулардан Аллагьу Таала зулму этилген адам саялы гьакъларын алажакъ. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда, Аллагьны алдында токътагъан заманда Аллагьу Таала сагъа айтажакъ: «Неге сен шо къомурсгъаны алып, песиреме шулай неге ташлап къойдунг?» — деп айтып. Шолар гьакъларын талап этеген гюнню сен унутдунгму, гьей Сулейман алейгьиссалам, деп айтды. Фагъашия